Todas las semanas salen en el mercado productos de belleza que nos seducen con la idea de la eterna juventud. En ese camino, las grandes marcas de cosméticos nos ocultan riesgos o nosotros decidimos ignorarlos. Al utilizar ingredientes que contienen agentes contaminantes como aceites derivados del petróleo, metales pesados y tóxicos, entre otros, lo que pueden significar un riesgo para la salud ocasionado con graves enfermedades de la piel. Perfect Nature Cosmetics es una línea de maquillaje natural que hace parte de la cosmética verde. En Colombia ofrecemos gran variedad de productos de belleza puros y saludables que serán el perfecto aliado para lucir hermosa. Nuestro maquillaje contiene vitaminas, minerales y antioxidantes que ayudarán a cuidar la piel resaltando tu belleza, cubre imperfecciones y hace que la piel sea en mejor estado. En Perfect Nature Cosmetics hemos establecido nuestro compromiso con la sostenibilidad para construir un futuro lleno de posibilidades para todos, preservando la belleza y la armonía. Por eso garantizamos que nuestros productos no han sido testeados en animales y rechazamos todo tipo de maltrato animal. Además, para evitar la generación de residuos, reutilizamos los envases de vidrio y damos un descuento a quienes los traigan de regreso y así volvemos a esterilizar. Date el lujo de ser natural, usa Perfect Nature Cosmetics y cuida tu naturaleza. Alcaldía de Bogotá.